Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛ nɔŋ ɛ nɔŋ kä. Ka̱n kuath. Ka̱n bath. Ɛ ka̱n cuɔ̱ŋ. Ɛ ka̱n cuɔ̱ŋ rɛy duëël Kuɔth mɛ kɛn Yecu. Ɣän ba kɔn lat ni tuk ben ni dee kä Kuoth. Bä min tɛth kɛ lɔcdä min bi ben cuɔ̱ŋ ɣä rɛy duëël Kuɔth ɛmɛ. Bä kulɛ lar. Ɣän ni ɣöö ba raan Kuɔth. Ɣän ba dhɔr 126:1-94. Ɛn ɣöö ba nhiamdä bil kɛ jiath ŋa̱th Jesus kɛ ɣöö bä tɛɛr ko̱r gua̱n jiäkni. Ɛ Ɣän ba dhɔr 126:7. Ɣän cuɔ ruacdɛ ben naŋ raar kɛ Ɣän ba dhɔr 127. Min tɛth lɔcdä kɛ ma kɛn Yecu. Ɛ ti̱i̱c ɛmɔ, ti̱i̱c ɛmɔ mi tɛth kɛ lɔcdä ɛ ɣöö ca riey ëë tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kuay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kuret ɛn ɣöö bɛ tekɛ kɛk. Aleluya. Amen. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ kɛk. Riey ëë tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ diit kɛ ley kɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔm kɛ raan. Ɛ history mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri. Ɛ history mi gɔaa kä Nuääri. Ɛn ɣöö ca bi guic ji̱ ma kɛn Yecu ɛ history kä Nuääri. Mi ba kɛk Nuääri. Kä bi tɛɛth kɛ lɔc Kuɔth. Yɛn ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö Nuääri ci Kuoth kɛ mɛk. Ci Kuoth kɛ mɛk. Kɛ ɣöö pal in pal kɛn ɛ Kuoth thok duël i̱ kɔn diaal. Thilɛ thok duël mi kɛ ruac Kuɔth liŋ. Bäny ni jɛ piny ɛ jɛ liŋ. Kɔn laŋ yey kɔn diaal kä riey ɛmɔ. Denomination ni diaal. Ruacdä nɛmɛ. Ruacdä nɛmɛ. Ba wä thieŋ ɛ nɛy tin tekɛ Baiböl ba thop rɛy jam. Ɛn ɣöö riey nɔmɔ ɛ history kä Nuääri. Nuääri cikɛ rɛw la̱t nɛmɛ. Ca Baiböl loc kɛ thok Nuääri kɛ ɣöö ba liŋ bi nɛy diaal ɛ ji̱ kɔaar Kuɔth. Bi gua̱n jiäkni thiɛ gua̱a̱th. Rɛw ɛ tɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö diit tin ca jak ɛ Nuääri kɛ thokdiɛn. Kɛ jiäkdiɛn kɛ Kuoth. Ɛ kɛ luɔc kɛ thok liŋi̱ni bi liŋi̱ni jɛ kulɛ ɣa̱c ɛn ɣöö Nuääri kɛ ji̱ Kuɔth. Ɛ jɛn ni tɛth in tɛth kɛ lɔcdä kɛ riey ɛmɔ. Mëë run mëë cä ben cä wil kɛ li̱w jɛ pal. Lam ni yey kɔn diaal ti. Ɛ history kä kɔn, ɛ history kä gaat kɔn, ɛ history kä gaat gaat kɔn. Haleluya. Amen. Jɛn in bɛ ɣä nɔmɔ. jɛn in bɛ ɛ nɔmɔ. Diɔ̱k ɛ ti go̱o̱rɛ jɛ bikɛ te luɔ̱c. Mi wä yɛn kɛ wä lat. Jur diaal bikɛ te piny Nuɔ̱ɔ̱ri. Jur diaal bikɛ te piny Nuɔ̱ɔ̱ri. Min bum kɛ ji̱ Israel ɛ ŋa̱thdiɛn Kuoth, paldiɛn Kuoth. Lät ti gɔw. Aleluya. Amen. Ɛ jɛn in dee lar ni mɔ. Yɛn kuɛn in nhiam. Ciök 22, bäth 2 a wä kä 10. Kuɛn in nhiam. Ciök 22, bäth 2 a wä kä 10. Ɛ nyɔk Kuɛn in nhiam 28. 28, bäth 9 a wä kä 10. Ɛ jɔk Kuɛn in nhiam 28, bäth 20 a wä kä 21. Ɛ nyɔk Kuɛn in nhiam 29. 29 bäth 1 a wä kä 22. Ɔn bia kä Corinthian. Ji̱ Corinthians in nhiam. Ciök 11, bäth 13 a wä kä 4. Ɛn ɣöö buɔ̱m. Cuɔ̱ŋ a bum. Rɛy ŋa̱thädu. Kä latdɛ lɛt kun kɛ luk. Aleluya. Amen.